ka far zin lo ngai. Nunau, mantawk falat thiam cin cun zoso mai thinlung thupte ih duhdawtmi ngaizawn tlangval va nei lo um thei ding. Kan thu a ngainuam deuh theinak a si pangah keimah ih hmuhton vekin ka von sim ding. Si e, mahtawkte falat ka thiam pek ihsin mipa ka duh zawng, ka uar zawng cu an um ve si lawm. Ih asinain kan hnak ai thuthei le tonteh nei tam pawl ih thusimmi hi kanmah ngai ih a khit ih kan khit bupbi lo ahcun a hleice in nunau pawl hi cun kan theihmi hi kan thlun dah tuk lem lo. Kan duhmi hi kan thlun sawn ṭheu. Tikcu le caan a hung her liam ih suk le so ka toih ka vahnak ah siseh, hna ka ṭuannak, sumpai ka hawlnak thawn pehpar khal in siseh, mai kum rualpi, rual le pi le mipa tampi thawi biak awk le aw aan sawn awk caan cu tampi kan nei ṭheu. Ih cuvekin kei khal in duhdawt ngaizawn cu ka nei ve e. Asinain tleirawl lunga tifam cu ka duhdawtmi mipa hin i duhdawt taktak maw? Maw a taksa duh diriamnak le a umhar phem men ah saw i duhdawt timi tla hi cutluk ka ruat thiam dah lo. Ziangahtile a duhdawttu ih thinlung ah hin duhdawtnak a natsat tuk ruangah tla a si thei. Cuih ruangah ka duhdawtmi lam ih ka par ih in duhdawt kirsalnak ding thil thu hi cutluk ka ruat tam dah lo. Hihi ka palhnak pakhat khal a rak si. Mipa hrekkhat hi cun nunau in kan duhdawt ti an theih leh ve tein an hrangah duhdawt tuk ve ih rak um hi thil awlte a si ti tla hi, hi lai caan ah hin ka rak thei fiang lo. Duhdawttu an nei ih an umhar phen ding le an taksa duh diriamnak an ngah theinak ding a si ahcun duhdawtmi nei lo vekin ṭongka an thlah lohli thei. An umtu an tlanlen dan tla an thup a thiam ti hi kei ruahnak pitling lo nunau pakhat hrangah cun theihthiam a rak har em si. Tikcu le caan a vong liam ih ka duhdawt, ka ngai duh a domi ka tlangval thaw cun rual le pi vekin ṭha tein kan pawl aw. Caan ṭha kan neih caan ah voihnih voikhat kuah awk le von hnam awk zikzuak zo caan tla cu kan nei ṭheu. Asinain nupa nun ngai kan hmang dah lo. Ziangahtile kei hi nunau pakhat tiah pasal ka neih hlan cu ka thianhlimnak hi ka varzinnak hi ka pasal hrang lo ahcun ka pe lo ding tiah ka tleirawl suah pek ihsi thuṭhen catnak rak nei dahmi ka si ve. Ih ka nunau pi tampi khal in cuti vekin thuṭhen cahnak an nei fingfing ding tiin ka ruat. Ziangahtile nunau tam sawn hi cun kan thianhlimnak hi kan pasal hrang kan pek ngah lo ding hi kan phan bikmi lakah a tel. Asinain duhdawtnak khur sung ih kan tlak luh hi cun nunau hi cu kan aa cih. A si lo ti kan theih rori mi par hmanah hin a si ti ih von pom hrim theinak lungput khi kan nei thotho. Hi nunau pawl ih aatnak maw, nunau pawl ih man neihnak, nunau pawl ih maksaknak thil phun pakhat saw a si ding tiah tuihnu ka ruah caan ah hin keimah tein ka lu a ti zing zet. Tlangval ka von nei ih tikcu tawkfang a vung rei hnu cun mipa le nunau tifam cu kan pawl nel aw vivo, kan tlang nel aw vivo. Caan ṭha kan ngah leh ve tein pakhat le pakhat kan duh kan ngai awk vekin kan taksa tong tham awk ding tla hi kan duhmi lakah a tel ve. Ziangahtile kan thinlung sung ih kan duhdawtmi in ih a ṭulmi pakhat cu taksa tong tham awknak thil hi a si. Duhdawtnak hi pakhat le pakhat thinlung sung ih suak lawng a si lo. Kan thinlung sung ihsi a suakmi tipi tling ding cun kan taksa tong tham awknak hi a rak ṭul. Tikcu a hung liam vivo hnu cun kei khal nu le pa si ding rori ih thu kan rel fel hnu le pakhat le pakhat rinumnak kan tiam awk hnu hi cun ka milai pai hrangah hin ka thianhlimnak ka taksa khal hi ka rak hlan ve. I cuvekin anih khal ka hrangah a rinum ve ding ti hi za ah za ka zum. Asinain mipa hi cuvek an rak si lo. An duh thil an ngah hnu cun a petu an pu le an thei lo. I cuvek cu ui aa pawl ih umtu dan a si. Mipa tam sawn hi cu uico vek an si. An pu le hnen ihsi an duhmi saruh an ngah hnu ahcun a petu an pu le hi an thei nawn lo. An tlan hlohsan men. An duhmi cu an duhnak ah an thiar hlo men. I cuvek thawn ka tahṭhim duh. Tikcu caan a hung liam ih ka taksa ka thianhlimnak a ngah zotu ka tlangval pa cun tuihlan vekin i ngaihsak duh nawn lo. Tuihlan ih i duh i duat thei teh thawn. Ziang ruangah so ka taksa a duh vek ih a ngah zo hnu, a duh diriamnak ih i hman zo hnu ih hiti vek ih i umsan hi tiah ka thuruah a ti buai zet. Asinain thu pakhat ka ruahmi cu hitin a si. Duhdawtnak taktak tel lo hin duhdawtnak taktak nun zalam hi tikcu tawkfang hi cu milai hin kan rak zawh thei. Bumawknak thuphan hmangin duhdawtnak lamzin hi mipa nunau hrangah hin rak zawh a theih. I cuih ruangah nang tla tui na duhdawtmi thawi nan karlak ah za ah za ṭhum aw hrimhrim hlah. Nu le pa nan si hlan, nupi pasal na neih hlan hrimhrim ah cu nan karlak ih a ummi, a suakmi duhdawtnak hi a pelhsolh theimi, a ziamhlo theimi ti khin rak ruat ve awla ralrin awknak in rak hman ding ka duh. Tikcu caan a hung liam ih ka milai pa thawn kan hla aw vivo, kan biak awknak khal a kum a si cuahco thlang. I culai lakah kei khal cu Pathian remruat he hna maw duhtu, beiseitu ka rak nei ve. In duhdawttu le in beiseitu hi mipa fel zet a si. Asinain a hmui le hmel ah cu ka milai hmaisa thaw cun tahṭhim ding a um lo. Asinain nu le pa a zoh dan, a suapi u le nau, a farnu par ih a lungput le a cangvei dan, kawhhran lam ih a um a tlanglengtu dan ka zoh tikah ka hrang ih ṭhum awknak tlak zet mipa tiin ka ruat. Amah khal Pathian ṭihzah zetmi, zuk le hmuam, zu kha in lo, zuk le hmuam kha tham lo, cuvek mipa a si. Ka hrangah cu vanṭhatnak pakhat ka ser ngah tiah ka ruat aw ṭheu. Tikcu a vung liam hnu cun ka nu le ka pa khal in in duhpi, culen a sungte lam pawl khal in in duhpi ve tikah kannih pahnih cu kan nei aw. Kan nei awk hlanah hin ka pasal hin fala thianghlim na si maw tiah voikhat hman i sut dah lo. Culen pakhat ah keimah hi ka lang dan, ka tlangleng dan, ka umtu dan ah mah tawk ih Pathian duh thei, mi ih harsatnak an ton caan khal ih thlacam sak thei mei, mi ih buaibainak an ton caan khal ih, cucu cuvek a si, khavek a si ti mah tawk zum awk tawknak nei zet ih rak tlangleng ṭheu nunau ka si ruangah hin tui ka pasal hin ka parah hin rinhlelhnak hi in nei lo ti khin ka ruat kir sal. Asinain cuvek a rak si lo. Minung kan thuanthu ah ziangmi a tel ve timi hi nu le pa van si ding taktak cun kan sim theih awk, kan suh awk kerh ko tla hi a ṭul. Zum awk lonak lam si loin kan zum awk sinsin theinak dingah kan suh awk a ṭulmi thil sawn a si. Nang tla fala tlangval na neih tikah a hlan thuhla hi a mawi tawk cu sut ve aw. Cuti a si lo ahcun keimah vekin na hlan thuhla ruangah na hmailam ah harsatnak na tong ve pang ding ti hi ka lo phansak zet. Nunau pakhat tifam cu kan pasal le kan hnauh. Caan a hung her liam vivo ih ka pasal cu voihnih voikhat caan ah cu ka parah mithmai sia a nei ṭheu. Thil dang ruangah a si lo. Nu le pa kan van nei aw ih nupa nun kan van hman caan ah, nupa nun kan hman hmaisat bik ah khan lungkim lonak ka parih a rak neih zo ruangah a si. A dik si lawm, kei hi ka virgin lo pi. Asinain ka sinak taktak, ka nun thup ngaingai, ka pasal ding hnenih ka rak phuan hmaisat lo ih ruangah hi thil hi cu ka thup bet ringring a ṭul. Hi thil ka thup theinak dingah tikcu caan tawkfang cu thuphan tla ka per bet vivo a rak ṭul. Cuih ruangah nang cu hi vekin rak um ve hrimhrim awla hlan nun, hlan thuanthu na nei a si len, na hlan thuanthu na nun kha tuini ih a lo duhdawt ih a nupi ding ih a lo diltu, a lo ngiartu mipa hnenah khan felfai tein na ruah ding hi thazaang ka lo pe duh. Caan a hong her vivo ih nu le pa tifam cu kei tla cun nau ka vun pai. Asinain himi tikcu caan tiang ka pasal hin kan nei aw ih nupa nun kan hman hmaisat bik caan ih a lungkim lonak kha tuihlannak aiin a na sinsin, a tuar na sinsin ih theihthiamnak ka parah a nei lo sinsin. A poi bik cu tuini ih amai fa ka paimi rori hman hi amai fa a si zum lo tiang khop in ka parah thiksiatnak a nei vivo. Ṭumkhat tla cu kan to aw ih hitihin in ti, "Theitawk in ka lo zawi dawh ih na duh thil ka tlin tawk tein ka lo zuamsak. Nunau na si, ka tlin tawk tein ka lo duat. Na nu le na pa an dam lo caan ah, na suahpi unau harsatnak an ton caan ah ka tlin tawk tein theitawk ka suah. Thungaite ti ahcun nang hi na hlan nun ah mipa paziat sawn na rak ihpi dah ih zozo pawl sawn na rak kop dah? Ziang ruangah so hiti ṭihza lo tuk vekin na pasal hi i biak ih i pawlkom?" tiah ka pasal cun i ṭong suah. Khatlam zawng ahcun a dik zet. Kei cu ka virgin lo pi. Ziangahtile ka thianhlimnak pawl hi pasal ka neih hlanah midang hrangih ka rak hlan zo ruangah tuini ih ka harsatnak tonmi hi cu ka ton ding ve hrimhrim ah ka ruat. Ih cuih hnu cun ka pasal parah cun a lungawi lonak cu a na sinsin. Voihnih voikhat nupa nun hman caan um khal sehla, ka pasal in ka parih a lungawi lonak pawl hi a ṭong suak lo nain a cangvai a umtu dan ah mipa a sinak dinhmun ah kei nunau in ih theihthiam thei ding khop in ka parah lungawi lonak a nei timi khi ka rak theithiam ṭheu. Ih cuih ruangah kan nupa karlak hi cu ziangtik hmanah a hlimsal thei nawn lo ding. Duhdawt awknak pakhat le pakhat kan fah aw ko nain nupa nuam van si ding taktak cun keimah ah tuah ṭhat thei nawn lo thil a rak um zo. Sirawk in ṭhathnemnak a nei nawn lo. Milai zokhal kan famkim lo, kan sual cio ko nain kan sualnak phuang ih kan sualnak vekte ih nunzalam kan zawh thiam a si ahcun tui ka dinhmun vek hi a thianhlimnak a tlangval hmaisa parih a rak hlan zotu nunau pawl hin an ton ka zum lo. A thupi bikmi cu kan sinak ngaingai, kan dinhmun ngaingai hi in duhdawt taktaktu mipa ih kan theihmi pawl, a nupi ding ih i dil ih i biatu mipa hnenah cu ka sinak taktak hi rak thup ding si sawn loin rak phuan ding a si sawn. Ih cuih hnuah in cohlang maw, cohlang lo maw cu anmah mipa an thuṭhennak a rak si sawn. Cuih ruangah hi thu thawn pehpar in ka nunaupi pawl hnen ih thu ka lo cah duhmi cu na virgin lo a va si tla len na sinak diktak kha a lo duhdawt taktaktu mipa hnenah cun thup hrimhrim aw hlah. Na thup a si len nangmah te na awk a buai leh thotho ding. Cu lawng va si loin midang tiang buainak na thlen thei. Cuih ruangah na sinak diktak phuansuahnak ding awm in a ruahmi, sim le ruah ding awm in a ruahmi hnenah cu na sinak na thupnak aiin na sinak taktak na phuansuah ih hringnun na zawh ding hi, hringnun tikcu le caan na hman ding hi, hringnun ih a thleng theimi thil pakhat hnu pakhat na pah dingmi hi na ṭuanvo diktak cu a si sawn. Nunau tampi cun hitihin kan ti ṭheu, "Tui ka pasal hi cun ka hlan nun a thei lo pi," kan ti. Asinain kan thin ngaingai cu a nuam thei dah lo pi. Ih cu hnak aiin vansiat kan rak ton zonak, mi bum kan rak ton zonak, mi in an nupi vek ding ih rori ih in biak ih ruang ih kan rak pumpek awk zonak ihsi kan taksa par ih hliamhma kan tuarmi pawl hi Tuihsun ni kan dinhmun ih in duhdawt ih in beiseitu hi vek pawl parah hin kan thup ding maw, kan phuang ding ti hi nang tla thu ṭha tein na ruah ve ka duh. Na thianghlim lo, na virgin lo a va si ta len na sinak diktak hi thup si sawn loin phuansuah si sawn sehla na phur a zangkhai sawn ding. Nu le pa kan tawh awk caan ah kan tawh awknak le kan tawh awknak ih a tel ringringmi cu kan hlan nun hi a si thotho. Tuihlan khalah, khami lai khalah ti ih nupa kan to aw a si ahcun kan nupa karlak buainak hi tuihlan thuhla ruangah a si ti hi a theih mai. Keimah vek ih pasal na neih hnu, nau na pai hnu ih na pasal in na parah lungkim lonak a lansuahter ding hnak cun tuihsun ni ah hin na sinak diktak phuang ih na hmailam tikcu caan pan ih ke na kar thei ding khi ka lo duhsak zet. Cuvek thotho in kei khal in tuahṭhat a theih sal nawn lomi ka thuanthu ih ruangah ka pasal hnenah cun hitihin ka ti, "A dik si lawm, nang tla in ka hlan thuhla zianghman i sut dah lo. Ka si si vek ih i pom ih i cohlang theitu ding ih ka lo ruat ruangah a si. A dik si lawm, kei hi ka virgin lo ngai," tiah ka pasal hnenah ka rak ti.